Dale clic al link de acceso, luego clic en los 3 puntos en la parte superior de tu celular, luego clic en agregar pantalla principal y finalmente clic en agregar. Ahora ya tienes el aplicativo en tu celular para ver precios, ofertas, fichas técnicas, consultas al correo y WhatsApp. Jorge Proyectos, aire acondicionado y refrigeración. Un placer apoyar.